Örvari fyrir íslenskar aðstæður. Komið sæl. Hitinn náði hæst í 18 stig í dag og það gerðist í Skagafirði. En það sem var kannski ekki síður athyglisvert var það að það gerði næturfrost á nokkrum veðurstöðum í uppsveitum Suðurlands og til og með gerði mesta frosti 5 stig í Árnesi sem er nú kannski svona getur alveg gerst á þessum árstíma og svona vísbendingum það loftmassa sem var svona aðeins kaldar hjá okkur og stillt veður. En hann hefur verið að halla sér aðeins í suðurlega átt þegar liðið hefur á daginn. Hæðin hér suður af landi, hún hefur verið að gefa eftir og við fengið lagð hér inn á Grænlandshaf og í þessum tölulegum orðum eru skilin komin hér þétt upp að vesturströndinni. Og það sem er að þessi skil verður svona viðlóðandi vesturströndina í rúman sólarhring eða svo. Hún fara ekkert að hreyfast austur fyrir en líða tekur á föstudaginn og því verður svona nokkuð yfirandi úrkoma hér á allan vestan til á landinu en hún getur einnig dreift sér aðeins austar og jafnvel norður í land. Og kemur nú svona sæmilega lítið loft hér norður yfir landið í þessari suðurlega áttum. Við sjáum hér kaldara loft streyma inn á Grænlandshaf. Það kemur inn þegar skilin ganga að endingu yfir þá á föstudaginn en það kuldakast verður nú ekki langvinnt. En við sjáum hér að klukkan 18 í dag þá var sunnanáttin farin að bíta í hér allra vestast á landinu í kringum 10 metrar á sekúndu. Búið að vera að þykna upp vestan til í dag og hér er farið svona rétt að grilla í skilin sérstaklega þá á norðvesturhorninu og við sjáum hvernig skilin koma hér inn og liggja síðan meira og minna yfir vesturhluta landsins þá á morgun. Getur haft í för með sér að það mun rigna talsvert allavega á köflum og töluvert samfleytt líka. Við erum að sjá í Spáni að það eru svona úrkomumerki bæði í mið-Norðurlandi sem og inn á Suðausturlandi en þetta verður alltaf í mun minna mæli og sennilega sleppur Austurland alfarið við þetta þar til að skilin fara að leita austur á bóginn þá á föstudag og fram á laugardag. En klukkan 14 á morgun þá verður staðan á þessa leið að ef við búið að vera hlýjast og bjartast á norðausturhorninu, öllu heldur á Austurlandi, Fljótsdalshéraði og Austfjörðum og hitinn geti nú slagað í 20 stigin þar en annars erum við mikið með þetta 10 til 15 stiga hita, 10 stig þá ég er úti við vesturströndinu þá í nokkuð ákveðinni sunnanátt og talsverðri rigningu en þetta 13 til 17 stigi hita þá á Norðurlandi og það gerir síðan ekki mikið fyrir að hallatekur aðeins á föstudaginn. Við sjáum hér að skilin byrja svona aðeins að þokast austur eftir þá á föstudagsmorgun og fer sennilega slota þá hér hádegið allra vestast á landinu og þegar skilin hafa farið yfir að þá róa nú til hjá okkur en það getur gert stöku skúrur og við sjáum það hér í þessu korti klukkan 17 á föstudaginn þá eru skilin það bili yfir miðju landi og áttin orðin vestlægari þá hér vestan til á landinu og lítilsháttar skúrur allan eru spákortin að sýna fram á það að það geti fallið stöku skúrir. Síðan í framhaldinu að þá ætla nú að verða öllu stöður af veður þegar komið fram á laugardaginn getur gert skúraleiðingar bæði vestan og norðanlands á laugardagsmorgun en síðan mun létta til og útlittur að verði orðið vel bjart á landinu seinnipartinn á laugardaginn og það samanrunni þá við á sunnudaginn eins og hér sjáum. Það er svona suðvestlæga vestlæga átt, hún verður nú yfirleitt þetta 3 til 8 metrar á sekúndu en öllum er að biti inn í kannski þá yfir norðvestur hlutana sem getur verið að fara í þetta 12 til 13 metra á sekúndu. Þannig að við þurfum aðeins að þreyja þorðan varðandi með þessi skil sem að munu liggja yfir vestanverðu landinu fram á föstudag verður nokkuð þungbúið hjá okkur hér vestan til á landinu en öllu betur að það er austan dregur seint og gott í bili. Verið sæl.